Assalamualaikum. Hai guys. So di video kali ini kita bakal membuat squishy house. So sini kita beli 6 squishy, dia 4. So sebelum video dimulai, like. So let's get started. Untuk aku ada ini. Aku mau yang ini dulu. Ada ini sebetulnya. Harganya ini. Ini soft banget ya. Nah ini. Harganya 5.500. Ini harganya 8.500. Langsung kita buka. Lihat. Kayak nanti lengket loh. Kita nggak lengket. Mana gunting? Oh nggak lengket. Halus banget loh. Tapi di sini lengket. Aku mau buka dari ini. Oke, aku udah bawa kaboceng. Kita buka. Udah nggak sabar banget. Wangi apa gitu? Wangi strawberry. Strawberry ya. Kayak bau King Melody. Coba. Oh my god. Tapi dia tuh kayak sayangnya kayak nggak begitu slow. Enak banget sih, ini udah slow banget. Tapi nggak apa-apa ya. Coba dong bukain. Nggak boleh. Apa? Dia nggak lengket dong. Oh my. Dia nggak lengket gengs. Kalau aku sih punyanya lengket gitu. Next, aku udah beli LOL sama adikku. Ini harganya 11.500, murah. Ini sudah buka. Wow, sudah nggak punya banget nih. Wow sih. Kayak ada mahkotanya, yeay. Tapi aku ada ininya yang pita. Gede banget kamu. Cium. Wow, coklat. Aku suka ini sih. Aku kan pernah beli kayak ginian tuh guys. Terus dicopotin. Kepalanya. Copotin. Coba dong gunting. Coba gunting dulu. Tahu. Ya udah. Aduh. Oke, lepas lagi. Kita buka, yeay. Cepet sih ini. Kayak cepet defect. Iya. Dia ke LOL yang mini itu. Aku udah 3 punya LOL, tapi aku LOL yang satunya tuh kayak udah hilang. Udah dibuang karena udah defect parah banget. Iya. Next squishy. Oh, belum Udah. squishy. Udah. Mana? Kita squishy bareng-bareng yuk. Ya udah. Mana? Oke, 1, 2, 3. Nah, 1, 2, 3. Slow, slow banget. Nggak terlalu Next, slow. coklat. Ada coklat. Harganya 4.000. Aku juga. Murah banget sih coklat. Wangi banget. Oh my god. Tipis. Wangian dia. Tapi kita harus buka. Ini tajam banget wanginya. Aku enggak. Yeay. Oh my god, tajam banget wanginya. Tuh tajam banget. Lihat tajam banget. Buka ininya dulu. Kita mau buka boceng. Ininya tapi ininya beda. Disusuk lagi. Kamu beda gimana? Ditusuk. Guntingnya itu bahaya loh. Iya. Ini tipis banget. Nih, tipis. Tipis banget. Tipis, guys. Agak tipis tapi nggak apa-apa deh. Penting aku punya dia. Kebuka. Ada apa ini? Kok nggak mau? Nih sudah coklat. Kok bagusan kamu sih? Peace. Oh my god, warnanya nggak sama dong. Kamu lebih Bagus. Punya aku dan dapat dia. Nggak apa-apa. Ya, tapi nggak apa-apa, ini pucat banget. Tapi coklatnya. Coba Jadi next squishy Demo. Dia beli yang ini. Demo. Yang kan kalau kita punya itu kan yang kayak gini. Ya kan. Mana sih ini? Nih. Ada beda gitu. Cuman dia tuh warna pinknya itu di atas. Next squishy aku mau buka yang ini. Aku masih ada 2. Kita buka. Kamu masih ada 3. 2 loh. Mana?
Light. Okay. Oh my god. Coba aku dulu. Hello Kitty donat. Lengket. 4.000 dong. Ini aku harganya berapa ya? 7.500. Aku dong. Kamu muda tuh. Deh. Jadi lihat ini dia squishy-nya. Agak di nanti kita repack. Ini kayak udah punya. Ada punya. Adikku punya king. Satu warna biru. Oh my god. Ini dia. Yay. Nih. Sobek. Oh my god. Udah nggak ada plastik dong. Oke, next. Aku ada ini dia udah habis. Coba kamu squishy dulu. Tunggu. Nggak slow. Nggak soft. Ini sama Sama 4.000 kayak juga. 4.000 4.000 juga. Tapi ini sama loh, kayak yang ini softnya kayak yang Galaxy tuh. Yang Galaxy ya. Iya. Yang ini. Aku suka yang ini yang kelinci. Oke, kita punya 3. Itu dong. Hey, Taruh. what have you doing? Guys. Belum full set saya, masih ada banyak di sana. Mungkin ada warna bagus. Aku udah coba ya pinjem. Kamu kayak keras loh. Biarin. Yang penting ada ya. Yay, aku ada. Kamu tinggal satu. Ya, udah ada. Nggak ada. Udah nggak ada gitu. Keluar. Ini sama ini. Oh my sama god, ini. bagus banget. Itu sama itu. Next, yang terakhir ini yang terakhir. Oh my God. kaget. Tapi ada ini. Oh my god, ini udah slow. Ih, kencing. Ini dia. Kayak ada basah tapi bukan kencing ya. Cuman air doang. Oh my god. Wah, maaf gengs. Selalu kayak gitu kameranya. Marah dia. Ada susimu. Nih. Biarin. Iya. Ini soft banget. Nih. Ini wangi. Soft banget. So gitu adalah video dari aku. Jangan lupa klik like, comment, share, and subscribe. Bye bye.